ইমান দূৰৰ পৰা আহিছোঁ এতিয়া দেখি সৰস্বতী পূজাও আছে দেই সৰস্বতী পূজাত মই আহোঁতে দেখিছোঁ ৰাস্তাত বনাই থৈ দিছোঁ চলো ভাল ভিডিঅ' নলওঁতে District Minister Traveling between exercise of powers conferred upon me under Section 166 following the prohibited order restricting the following throughout the district of Traveling. non nili pini kar Japon ke fuluni konstituensi long sin nili ar Japon non lasi fuluni konstituensi long pini arni thang ni phai inkora trok si arni daga kamarti sopathua klam long tame dak mai rat amai pi APHLC pen ke pangni pon pu mass joining programs tame ke padu poni pu la so mai pi long la so pu tha ka rai kom sai khi tum tame kham khedun chek la pen hodak nang cheterek thusi angko dak fuluni harmon club long wang thusi dak tame alang litum pang chengi dok mai pang chengi dok apor hud alang litum rai kom sai khi DSP SP atum SDO tum wang pen alang litum han kham khedun chek lo la se lapuson karbiang long 144 arona teng pen la so pu thak Meghalaya Nagaland election ke pado ajoine pen dak la so district long tame 144 aron pipon der lo la so pu thak ilitum non hodak ta mai ingi long le dat ajoine pen pini dak fuluni constituency a candidate a HMC alang litum phan chewan lapen dak inoda penango abang phi atum phan chewan lapen alang li HMC alang litum phan dak mai ke padoi phan se alang litum ke pangcheng ponji apor nang le dok lo la so puthak pini mai padolong le det la so puthak ilitum inot bhaini phan karjudam phan si nilihin pen chisik pon Pini la so puthak ilitum APHLC asong atum lapuson my meeting padolong ledet lapuson ajone raikom sai khitum ke kham khedun het ajone la so pot 144 CRPC lapuson ke kham khedu kok ajone la so puthak thethini alang li phansi karjupon phansi nilihin pen bor ipon pola so puthak na pathan phan ang ton Pini ladak fulni constituency long APHLC lapen Congress lapen kedam tang la independent along ke claim ke atum an pini ke APHLC along join pharoso se atum pini alis nang cipilo dada constituency president lo wa fisita la bangso BJP atum along tinta BJP along pen kaci o APHLC long nang kidun lok cimbin me nini aprang nili bolong da sono thaklo haladak local MEC amethanga polling station arong atumatchi o plaksi APHLC long nang join lablo dak central committee president sarjai ka thar si deng bollo thik la son dak thaksi west karbiang long da hemprek ke hang la pen sikshidul kapang tang la bangso armu ka chejeng la pen rat atum ben thur pak se dak pedu bom lo kadogo be karbiang long rat theklong lo haladak police atum thur pak si haladak pasik sakdun lo along ta asi kopi posi la dak pasik sakdun pulote alam thegela hello je non North East along long plea MLA election do long plea long thom election do non Tripura Nagaland lapen ke Meghalaya long thom non election do bo la long thom election long da BJP atum ke haji angring se ave BJP atum rem lapu non thik la sonak thak sila da karbiang long ta angtan ke BJP phan ke koilo lada karbiang long a BJP atum ke karbiang long arat ke BJP sido thi blom bomlang BJP ingtang piglang pusi tuliram rong hang CM bangke ningje bomba tim karbiang long MLA lapen MP tunge oi fisita karbiang long arat inglong so lapen karbia dum non thur paklo aning kipung kupia pot alang nitum kachi chak alam hemprek nang people BJP government central alang nitum hemprek ki mang ben sila energy ki ding habit dulu alang tu mahem ari da piso so plang pen tang de kedam tang 2021 September aja klo
state government, central government, la pen ke la song trok atumang bong, luge pache tok bang ke Karbi Anglong e Farsi jor pidet, la ke jor pidet abang ke CM Tuliram Rohang, alang doctorate ke cewana bang ke Karbi Anglong jor thek selo pu doctorate bang si cewan thurong lo, la si la so pen apot Karbi Anglong rada bang ke non bang aning thithur pak, kopi polo thur pak ke CM Tuliram Rohang tim Karbi Anglong BJP atum Karbi Anglong arar phan Karbi Anglong a district labang so council cari thek thelo jong si Tuliram Rohang jong si CM Cheplang bom lang pulote lapen non ke do bom MP lapen MLA lapen MEC atum do an jong si council long do bom lang pulote Karbi khe phan ke jordet khanyang pu labang so bang ke harong bas je thap long lipina bang phu lapen ke bait weg long lipina bang phu arikong ichora bang sitan non la bang so aning ki pung la bang so lam bang ke chini ba mikalo la so pen potsi non arni wang APHLC long nang ki join pini la song thak mo prang ni lining je lo APHLC long nang ki join je tum pini ke BJP lo BJP tum lo si pini join po ladak ko ke MLA a constituency MLA constituency pote hala Dorsing Rohang MLA lapen hala killing Kangbura killing alang itum bang hini yong si claim mesen pote pini phulunia rat APHLC long ke joni po ken kam nang chijor jilo gedi ta kopi posi bang ret la hello alang tum ke non bang ke Karbi Anglong rat phani hin bang ka chuning re la am la hello ke dam tang Congress long ke do tum sita BJP long ke do tum sita ke do bom lang tum sita ASDC long ke do bom lang tum sita ke dam tang independent long ke claim bom tum sita APHLC long wang non ili tum sik sidul pangtang nang Karbi Anglong arat akar I autonomous state mate hemprek kang thimi tum palong na lan hello ni Karbi Anglong rat phang ke chuning riang ting pini la phuluni long ko an indeng ko ana adim si la raikom sai khitum ke kham khe padupon non head karjulong ateng bang ke ni tum APHLC mai phu sarjai ka tha dipu pen wang bom ta man jat alang phan khangchek la pen ko long nir long ta khangchek la pen non la bukulia bolong ko maji long ta alang phan ke khangji polam ta non arjulong lo la pen non pini amai ke pado ajia phan hala saikhi tum police atum non ta adim long la tum ton pleng bom lang la si nili tum pini la bangso mai ke deng je phan la an police bangi pidung ko pilo kenang du ke akinang ave di police atum la an APHLC phan mai ke padolong nang ke khangun ja kenang ave de da ke thek dak lo je BJP atum nanat ahin pensita APHLC phan nangi pridun dak ji atowar ga velo lapen mai nangi pridun dak ji atowar velo athema rada tum sia phiong wang ong di aphiong ka chingru mongo aphiong ka chingri ong aphiong ningi si wang ong lo nona bangke CM Tuliram Rohang akapre ka towar velo SP aphan lapen DSP aphan lapen OC aphan magistrate atuma aphan alang ther hapsi APHLC mai nangi pridun police amhan si toina kolo lan hello Lasi alang li stame lapuson Karbi Anglong rat phana than dak nang pachini don dak nil tum karju pona teng stame lapuson si nang than pono la si law and order aputha ka alam stame alang li hin pen stame la BJP la Karbi Anglong tim Karbi Anglong kacari la CM Dr. Tuliram Rohang aphan stame lapuson si arbok pono alang li tum dak ke cari pon ke chok che join pen dak lapuson my meeting stame ilitum APHLC nang pridun dak lu pusi alang lihin pen stame ningje ponol ansi